y'all to know this. Ja jestem z okolic tego miasta od tak wielu pokoleń. Śmiało mogę mówić, że rozumiem tę ziemię. Ojciec ojca urodzony był pod Carskaborem. Tato zaraz po wojnie, byliśmy już PRL-em. Się rodziłem, to w kraju zaczął panować Jaruzel. Bartek przyszedł w końcówce czerwonych rządów SLD. Wszystkie te 4 władze w gruncie rzeczy są ruskie. Ciągle myślę po polsku, ale to straszne zawzięcie. Historia uczy na faktach, czystych bez polityki. Fakty takie, że od dawna chcą nas ciągle zawłaszczać. Myślę o tym na przykład stawiając znów polskie znaki. Jak ja bardzo się cieszę, że to nie jest grażdanka. Patrz na orła w koronie, mógł być cały czerwony. Jakby w połowie napełnił się krwią traconą przez naszych. Ciągle biały i dumny, niech mocniej wbija te szpony. W kościach czuję, zapewne niedługo znowu się zgłoszą. Talk about paying the ultimate price. Never follow orders. Be strong. Hit back when hit. Different days. Same shit. All I see is more proof. There's no place for us. I'm so sick with it. Strike back and fight back. In God we trust. Nie wywołuję paniki, piszę te wersy spokojnie. Świadomie na chłodno, w głosie słychać wkurwienie. Bardzo ciężko jest czasem trzymać na wodze emocje. Tylko część to rozumie, większość ciągle niewiele. Decydujesz o sobie, swoim życiu i spokój. Rób jak tylko uważasz, zwróć uwagę na jedno. Zawsze boli nas bardzo to, co przychodzi ze wschodu. Nie ma znaczenia naprawdę, pod jaką idzie banderą. Masz relacje rodzinne, wyzwolenie po wojnie. Od czego nas wyzwalali, w jaki wspaniały sposób. Przyszedł jeden skurwysyn w momencie, gdy drugi odszedł. Przychowani na łączce, rozumieli tę wolność. Potem mówią nam wszystkim, nasza wina w zasadzie. Ma się pogodzić, nie bronić, podążać z nurtem historią. Mówią głosem Polaków przekabaconych. Już dawniej czekam na moment, a z nurtem ich ścierwa popłyną wołgą. Talk about paying the ultimate price. Never follow orders. Be strong. Hit back when hit. Different days. Same shit. All I see is more proof. There's no place for us. I'm so sick with it. Strike back and fight back. In God we trust. Żyjesz daleko od lasu, nie masz strachu przed wilkiem. Zachwyca cię dzikość, jego drapieżne szaleństwo. Nie wiesz co to zasypiać, gdy jego wycie nie milknie. Ale byś zmienił podejście, jakbyś go witał w obejściu. Rosną dupy z lenistwa, ruchy od ciepła zwalniają. Idźmy dalej w dobrobyt, myśląc, że to na zawsze. Lecz zwierzęta są głodne, wtedy za bardzo nie patrzą. Pierwszym kęsem nam wezmą, to nie będzie już nasze. Robię muzykę, gram w Polsce, takie zajęcie wybrałem. Ciągle myślę o życiu, o tym jak je ułożyć. Nie żyję w strachu przed jutrem, bo nie działałbym wcale. Ale mam w głowie świadomość, jak bardzo może być gorzej. Ojciec nie uczył konkretów, dał ogólne wskazówki. Mam podobnie, bo dzisiaj nie mam dla syna rozwiązań. Tylko cichą nadzieję, będzie patrzył i ujrzy. I zachowa tę ciągłość prosto dla syna od ojca. Trying to teach you what's right from wrong. Believe me, son. Be strong. When I look you in your eyes, I can see my own. Never up trying to teach you what's right from wrong. Believe me, son. Be strong. It's struggle every day, but you gotta hold on. Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych. Ile łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem lub śmiertelnym, kto o wolną Polskę walczy. Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Wywalczyliście do końca, a wróciliście na tarczy. Ja nie wstydzę się polskości, nigdy i za żadne skarby. Kładli z dumą swoje życie na ten szaniec jak kamienie. Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie. To jest przeciw tym, co plują na ofiarę waszej śmierci. Na walkę o wolną Polskę chcą wymazać was z pamięci. I miejsca katyńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany wam zapękną, Polacy na nogi staną. Kiedy słuchu ze Stalina urządzały wam rzeź krwawą. Wy nie bojąc się niczego, nie daliście
za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną. Ich wartości to ojczyzna i bezcenny honor. Krok się zbliża Polski, lecz te serca dalej płoną. Znaczyli ostatnie piętno na gołym betonie skronią. Niezłomność i wiara były ich ostatnią bronią. Chcieli walczyć do końca nawet jeśli się nie uda. Polski już nie było, tylko jej podróba.